Vrouwmens, ze maakt me kwaad. Ik belief jou klappie. Ik belief jou klap, ik zie zo'n mensen. Maar zij Layana. Ik ga uit vandaag zet ik mijn voet neer. Vandaag zet ik is moe. Vandaag zet ik mijn voet neer. Ze hebben me nooit gewaardeerd. Ze hebben me nooit geapprecieerd. Ik is moe. Vandaag gaan ze uit. Zij gaan uit vandaag. Ik is moe. Aan elkaar mensen hier uitgaan, hebben ze hier aankomen, hebben ze zo leuk. Hebben ze zo leuk. Ik moet bij jou inhouden, hebben ze zo leuk. Aan elkaar. Vandaag gaan slapen. Ik boor die. Ik betaal hier zo. Ik betaal. Ze gaan uit. Ze gaan uit mijn huis, man. Ze gaan uit mijn huis. Ze gaan uit. Gaan. Ik is moe van jou, vrouw. Ik is moe. Dan is van die man, nee man. Ik heb vandaag het ik mijn voet neergezet, zien ze. Maar jongen, ik heb mijn voet neergezet vandaag, zien ze. Mijn kansen maar uitgezet, mijn bro. Nou, hoe bedoel jij nou het uitgezet? Mijn bro, alle jaren weet zo sukkel ik aan die vrouw mensen. Wat? Zij lagie, mijn bro. Zij lagie. Wij Owens, ik heb mijn voet neergezet, mijn bro. Zien ze, alles wat ik... Wai, hulle glo my nie. Hy lieg my bro. Hulle glo my nie. Wat is ons? Dis te man. Nee man, my bro. Sy weet dat ouens, kykie, hulle weet né. Al die goed wat die vrou mens van my deur gesit het. Sien sy? Al die goed aan my bro. Sy het my deur klom goed te deur gesit. Sien sy? Sy het dat nooit gewaardeer nie my bro. Sy lief vir jy, en so lief vir. Kijk jy, daai is die siale liefde wat sy misbruik het, sien sy. Sy het en hy, die feit dat ek 'n goeie persoon is, sien sy. Sy het daai gebruik, sien sy, om vir my te beïnvloed, sien sy, om haar goed terecht te kry, om rond te kyk, sien sy. Ouens, kykie, hulle gaan sien man, hulle gaan sien, kykie, sy gaan sien. Al wat sy Sy gaan sien. Al wat sy nou sê, klink vir my so grap. Nee, sy sal het vat as Hy nou hy kyk waar hy kan vir jou so gebrand het met daai water. Awe, Voor die bos met bro, sy gaan like so geroes dat. En hier is skaars nou nog. Na man, once het sy deur gegaan met huis. Hoekom het ek hy het dit veel geluister het? Verstaan sy? Ek het veel gekeer. Ek moes geluister het. Maar hoekom het sy nie geluister nie? Want sy Nee het man, so maar liefde my bro, liefde is 'n ander ding. Sien sy? Sy weet liefde my bro, jo. Weet jy nou wat ek sê? Why? Remember jy, hy het wat ek jou gesê ook. Kykie, wat gaan? Hy van hy kan wat my bro, die kan net mos met 'n ander bro, habitasie ja. Jo. Kyk jy wil vandag wil sy van my al die goeie van die verlede wat sy. My bro, hoe nou? Ek het dit nou net uitgesit. Kyk ek het dit kan uitgesit. Sy wil nou al die goeie uitdaag. ek het veel die raad. Nee, sy moet van my, sy moet na oor wie so van my te hoor. Dis maar net die waarheid. Nee, kan nee, kom met bro, twee kante af. Sien jy nou die ding van die kant. My bro, ek het nooit verwag dit gaan gebeur en nou. Maar wat nou uit my uitkom as 'n brother vir jou broeder. Ek het lank al gesê my bro, sien jy? Nie om nou vir jou in 'n hoekie te sit dit op my woorde of dan. Maar my bro, ek het gesê en dit was nie een keer nie, dit was baie kere wat ek jou gesê het. Dis hoekom ek waardeer hom My as ek. bro, ek is net dankbaar sy waardeer my maar. Vir die wat sy van my once gee. my bro, sy het nie vir my geluister nie. Sy weet liefde maak 'n mens blind my bro. As blind ja. Kyk jy, ja, lieg sy nie. Sy besef dit nou eers. Kyk jy ouens, wat ek eintlik besef vandag, sien jy. God se tyd is die beste tyd. Hy weet hoekom is hy vandag, sien jy. Dat ek so gevoel het dat ek my voet neergesit, sien jy. Ja, vandag het ek my voet neergesit so ek het laat gaan. Sien alles op Sien jou jy? rede. Dis vir 'n rede bro man. Nee, thanks man ouens. Julle laat ek baie beter voel man. Eerlik te wees, kykie, as ek kakkie ouens. Maar soos ek nou voel. Sien sy boete, hy is wat liefde want. Awe, kyk jy. Ouens. Marshall, ek het jou gesê. Ouens. Die man het nog nooit meer gesê wat hier in die bro.
Ik vandaag enige ander tyd my bro. Enige ander tyd ouens, maar vandag, nee man. Als je nou likes vandaag, Nee man. ah, kijk hier, ik hoor jou, mijn bro, als je steeds liefde wat dan doet. Wat zei je nou? Kijk hier bad, ay. Ano ay anak kanling man. Hij is wel uit dat ze nog weer nieuw mensen. Oh yeah bro. Dan moet staan, bro, maar zo zijn man, staan. Schoon my bro. Hier is al Zijn kiezen man. een Maar denk man wat die tyd ouens geniet om. Niet te veel, niet te veel aangaan nie. Niet te veel jongen. Doe zo, je gaat uit bier opvoeren. Ai man, salut. Benta. Ja man, dan gaan zo kijk hier. Ik heb al iets met mij meet man. Hij is altijd mee. Jammer, ik verraas hem is niet. Ik stress nog een beetje man. Ja, zo zeg ik. Zie no. Als ik dan gaan zo je met goed vandaag leren zetten. Je man zit bij Ik heb daar uitgezet. Ik heb daar uitgezet. Waar gaat zij maken zijn? Ja, dankzij Want waar. ik voel me net, mijn Dat wereld is niet. waar. Luister voor mij. Zij kan het wel waarderen, maar zo je gaat het doen. Ah, waar ze met zo'n eerlijk voorbij gaan. Sta je? Hoe lijkt het nou? Laat het ja in. Ik heb dat nog net. Ik heb dat vandaag uitgezet. En je gaat dan niet weer terug, Papi, van hoe lang wacht ik nog? Hoe lang wacht ik nog? Ik heb gedoog het gaat. Ik heb gedoog het gaat. Wat de voor even, maar die nog van mij gebeloven en beloftes gemaakt. Ik kan doen zo en Dan is ik stress voor die feit, ne? Dat zij alipad. Ik nog nooit gewaard zien ze. Maar ik weet ze doen. ik weet, ik hoor maar die persoon moet voor dagen, maanden, amper jaren. Maar ik heb naar toe gemaakt. Zien ze, ik en zij gaan nou op pad staan. Zien ze, ik waar niet meer niet. Maar ik denk is mijn kind. Zien ze, Ik hoor hij is ze, al. ik hou van kunnen, ik kan daar gewoon met je kunnen. En ik waardeer het zo bij je. Ik waardeer het zo bij je. Als je weer een, als hij nog dames is, zou je geweest. Nu wat, dan zo zien naar de andere dames nog gaan. Ja, als Als hij we naar de dames weer nog bij gaan. je, die weer is bij je beter op dit. Ik bied er een soort. Zij wil ik is klaar, zij ziek. Ik is klaar met jou. Gaan, los. Waar komt zij in? Waar komt zij? Weet je wat gaat lopen? Los mijn kind. Zij is net zo slecht aan het doen. Zij is slecht aan het doen. Dat komt zij zoals. Dat komt zij vandaag zoals. Dat komt ik Sally. Ik is klaar met jou. Ik is klaar. Kiel toe. Het is gewoon een ander man. Jouw Stasi man. Jouw Stasi man. Kijk hoe hangen we jouw Stasi man. Kom eens loop. Gaan. Kalme jou. Ay, Sally, yung los. Os, kasama pa. Sa iloso may IT. Kek, ito pelan. Abuang, may malo. Abli sa mga. Us kang love, kung sa nakakakita, isal yung itiklos. Inay, kansil. Kansal kayo, net fail. Implang gusto ko ni Kumer. Ek to kan git sa to. Ek to kan git sa to. Ik kom in een probleem. Mijn ook in mijn geloos. Hij is verliefd met een ander meisje.
Ek soek net iets sodat hy weer terug na my toe kan kom en met my kan bly. Wat soek jy hier wat vir hom kan werk? Enige iets wat sal meer, wat hom net by my kan laat bly. Jy moet nie weer gaan na iemand anders toe nie. Maar jy moet my pyn, zodat die spirit kan send na hom toe, dat die werker kan werk. Want dit, spijt dit eenmaal 'n dag aan jou kleren, een keer mag jy spijt. Dit sal weer kom. Dankie. Wat gaan ek betaal? As jy nie gaan betaal nie, gaan jy met gat af moet vier. Op jou op. Kom, vanuit. One day is one day. If you don't buy it, medicine, I will send a demon to you. Ito, ano, masukil.